Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cúkurbar, 24 tarík Epril 2020. Aijja Ruáingga koumor bái adde bóinain loi uddúa fura duniyair musolman ummotoré Arvisionor torfóttu 1441 hijirir Romzan córifor solami diya zar. Fura duniyait korona mouti biyaram loi mosibot soledde thaimoto Ruáingga loi uddúa fura duniyair tamam musolman ummotoré rahámotor mac Romzan córifot siyam adde kiyam toufik di rahmot, mogfirot adde zuzukor hálasir hókdar banouk. Muckilator hálot soledde thaimoto Romzan córifor foroz ruzare adai gorí Allah taalar uzu towajju dibar biyaggúnore toufik douk. Amin. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surki ókkol. Bangladecór fanir címar hañsat foóñiccé goi de Ruáinggar bút Bangladecót uiththó nodibó hoiyé ministare. Militari gulit Ruáinggar moot adde gail mamlat. Korona oba biyaram asé né nái tahakik goríbolla alok gorí raikké de tarálla thiañ tuler Ruáingga ókkolottu Mongdot. Malaysia soledde hálotor uore sual juab. Bidecór hóboror surki. Korona vairas maincór fúañti lamba thaim tákibar húciyari World Health Organization, WHO r. Hóboror kúlasa. Bormar militari jenosaidor zoriya Arkanor otoni koum Ruáingga ókkol Arkanot táki nofari mojburi Bangladecór sáhara loi ek kemot duk gorí táka foredde, kintu dalal ókkole hárami thiañ hámaibar lalos loi kemottu asanir sáte Ruáingga ókkolore Malaysia foóñsai dibo hoi gollot cóppon ókkol dahái Ruáingga ókkolore buçot tuli macór for mac uwacca tiracca doijjat bácat rakédde héçe hodún mara zai ar hodún uwacca tiracca duk fai baade yó monzilor moksódot foóñsi nofari baáror doijjat bácedde asé. Héndilla yar bútore Bangladecór kemottu hoekkán Ruáinggar bút Malaysia foóñsibolla niyolil de, kintu bútottu Ruáingga hodún mara zai ar hodún bút Malaysiat foóñsi nofari Bangladecót wafes gil goi de asé. Híyar baade aró ekkán 200 foijjonto Ruáingga loi gelde macór 16 taríkka Malaysiat gólibolla kucíc goijjíl de thaimot Malaysiar neviye Ruáinggar bút híyanore wafes théli di Malaysiat gólibolla ejazot node. Dalal ókkole asanir sáte Malaysia foóñsai dibo hoi Ruáinggar morotfuain maiyafuaindóre buçot tuli baade macór for mac doijjat rakí Malaysiat uiththó nodedde híyan hóbor fai baade wafes Bangladecót gólibogolla saádde héndilla bút híyanore dec bideci fanittu Bangladecór címar bútore góilto nodor buli Bangladecór nevi forsor torfóttu hoiyé. Gelde hoek din lóti 500 hañsahañsi Ruáingga loi bút híyan dec bideci fanittu Bangladecór fanir címar bútore gólibolla kucíc goredde Ruáinggar bút din híyanore Bangladecór nevi adde Coast Guard e gólibolla ejazot nodor buli hoiyé. 500 hañsahañsi manúic loi bút din híyan hontú aiyédde híyan hoi nofare, lekin taráre Bangladecót gólibolla ejazot nodibo buli Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Mumine hoiyé. Bormar militari jenosaidor zoriya Bangladecór sáhara luwa foijjé de Ruáinggar kemottu Malaysia foóñsibolla niyolil de bút hín Malaysiat foóñsi nofari wafes Bangladecót gólibolla saádde héndilla bút buli hoi cubá goredde híyan Bangladecór officially hoiyé. 500 hañsahañsi Ruáingga loi bút híyanore Bangladecór címar hañsat ozito nodedde hínore ozito dibolla UNHCR loi uddúa dec bideci insani hókor dhái Amnesty International e Bangladecór hókumotore aros goijjé. Lekin Bangladecór hókumote gelda hailla foijjonto bút hínore Bangladecót ozibolla ejazot nodibo buli hoóat roiyé. Janor forba nogorí bút loi baáror doijja bái Malaysia gólibolla kucíc goredde hórkot iínor zoriya ek thaimot Ruáingga ókkolore rahámotor nozor loi saitó de hókumot ókkole foijjonto foijjonto Ruáingga ókkolóre naforot gorá cúru goijjé dé híanolla. Ziíne becor laloc gorí but loi Malaysia foóñsaibolla kucíc gorédde hórkot iín fottí ekzon Ruáingga ókkolóttu tíagaráibolla kucíc gorón bicí zoruri óigiyoi bóli Kutufalong kemottu Ruáinggar hórkoti ekzone hoiyé. Ar héndila buthot tulí Malaysia foóñsaibolla saádde dhalal híin lot fa zadde óile dhalal híinor hélaf hókumotor hañsé riport donnán zoruri bóliyó híbaye hoiyé. Arkanor alok alok thoón ókkolót Bormár militari adde Bormár hókumote atongwadi tonzim hoói elan goijjé dé Mokáñtiyat dóijje dé dhái er mazé larái solédde híbat honómikká bazá nái dé Ruáingga ókkol mootor cíkar adde gáil ówat roiyé. Gelde 22 taríkor din házinna Arkanor Mambrar Sambla farar dháke Mokáñtiyat dóijje dé dhái adde militarir mazé larái soillé dé híbat Bormár militariye dhoóñr átiyar maijjé dé híinot Ruáinggar moot adde gáil ówa foijjé bóli Mamrattu hoiyé. Gelde 22 taríkor din házinna 4 baze Bormár militari ókkol garí loi Mamrar Sambole fara farói Rammaú fulorottu zadde ottót Mokáñtiyat dóijje dé dhái e háñttua foijjonto main bum fuñçaiyé. Main bum fuiththé dé híinor abas fúni farar dháke bilot Ruáinggar fuain ókkol guru sorail dé hítara duñri farat gólor goi dé thaimot Bormár militariye guli mari ekzon Ruáinggar fua mari félai aró nozonoré gáil goijjé bóli Mamrattu hoiyé. Bormár militariye guli mari mari félaiyé dé híba óiye dé Sambole farar 17 bosóijja Yusuf Ali, bafor nam Ali Akbor bóli hoiyé. Híyar baade ekí farar Moloi Abdul Aminor górot dhoóñr átiyar fori ek góror háñtzon manúic gáil óiye bóli hoiyé. Guli mari baade militari ókkol farat góli, híntu wafes zargói dé thaimot sairjon Ruáinggare gereftar gorí loigiyói bóli Mamrattu RT hóborot hoiyé. Yar bútore Mamrat Bormár militariye World Health Organization, WHO r hamola ekzonoré mari félai oinno seheti ham goróiya ókkolóre gáil gorí baade Mamrar elakar hálot gorom ói zai. Gelde hailla yó Mokáñtiyat dóijje dé dhái adde militarir mazé maramari soillé dé híbat 31 bosóijja Mogor fua ekzon mara giyé bóli elakar midiyattu riport goijjé. Arek dhákottu fura duniyait korona mooti biyaram solédde híinottu hefazotot tákibolla fura duniyaiye kucíc gorédde thaimot Mongdot Barkultu hamola ókkol góille dé híinoré Ruáinggar farar dháke Hañri farar mazót tokkar eskulot zaga di raikké dé híanolla Ruáingga ókkole yar age eteraz goijjíl dé asé. Ar ehón korona oba biyaram asé né nái cek goríbolla Ruáinggar farar dháke lozai raikké dé hítararé hábaibolla foittí uggúar rekuwattu 7 lakór dóre thiañ tulór bóli Mongdottu Arficenot hoiyé. Bormár militari jenosaidor zoriya Arkanor otoni koum Ruáingga ókkol Arkanot táki nofari fura duniyair kuna kuna sáhar náhar ói zagói foijjé dé héndilla lakór uore Ruáingga ókkol Malaysiat sáhara loi táikke dé asé. Lakór uore Ruáingga ókkol bosóror for bosór Malaysiat sáhara loi táikke dé hítara UNHCR or kard loi honódilla solafira gorí aiyér. Lekin yar bútore kessú obuza obuzir zoriya Malaysian ókkole Ruáingga ókkolor uore guccá zahér gorédde dahá zar. Kessú Malaysian ókkole Ruáingga ókkolloi guccá zahér gorédde hálotot Ruáingga ókkolottu ki gorón sai híanor babote adde Malaysiar korona oba biyaramor babote Malaysiat Ruáinggar fuaindor elóm torki goríbolla mehénnot gorédde Elóm Empowermentor Executive Director Suzauddin loi sual juab gorá giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Elóm Empowermentor Executive Director brother Suzauddin, tuáñre bicí cúkuriya gorá zar. Duniyair agagura muckilator hálot soledde thaimot kessú zoruri hotá hoibolla Arficenot thaim dodde híanot. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ajmi bái, bicí cúkuriya. Arficenor moijjé aijja baró dakiyóre hotá hoibolla mouka diyo. Ji, foila cúrut tuáñttu zainto mone hoódde hían óiye dé, Covid-19 hoóde korona mooti biyaram loi fura duniyait muckilator hálot soledde héndilla Malaysiar mazé yó muckilator hálot ókkol soledde. Híinoré rukíbolla gelde macór 18 tarík lóti ehón foijjonto maincór lorasora bon gorí diyé dé asé. Covid-19or hálot hoddúr soledde hían zodi, Malaysiat Covid-19or hálot hoddúr soledde ze hían zodi ekkána baiththát hoi farodde óile. Sual óilde, Malaysia sorkare biyaram ibáre rukibálla zedún step ókkol loiye, in sirif Malaysiar maincóre basaibálla no, Malaysiar bútore zedún manúic asé, in bekkúnore basaibálla. Toi yián hoilé Malaysia sorkare step in loiye de tálla, tuñí dekór, graph or maze zodi sóo de óile 24 tarík March or maze highest, mani, biyaram lot fai giyé de, ibá óilde 235 zon, yáto 250 zonor bútore manúic hedún, biyaram ekku dine lot fai giyé. Toi yá zodi se tuñí sóo de óile, lockdown ibár baade gelde haillar zibá niki, yá asíl, ibá takriban 19 zon ne hozon be sirif fai giyé de, mani positive, noiya case fai giyé de eriya, biyaram. Aijja Malaysia maze tuñí total confirm case fai giyé de asé 5600 or uore, ar de asé ek lak or beci recover ói giyé goi, yani gom ói giyé goi ebbar, mani 3500 or uore manúic gom ói giyé goi, tarfor 95 zon manúic de asé biyaram ibár zoriya mara giyé. Tóile buzá zar de, ei Covid or zara zedún itara mani message ókkol loiye, ine ham gorer, inor zoriya de asé beci manúic ókkol duk far de, manúic ókkol de asé mani biyaram ot de, moribo de ettin, basibálla ekkán de asé surot foida óiye. Ji, ji, bilkul sóiyi. Toi Malaysia ye manúic lorasora bon goijjé de, híyanor step lonor zoriya oinno oinno decóttin aró ala dile Malaysiar maze beci manúic biyaramottu gom ódde adde, ar biyaram foredde héndilla manúicor gona beci hom dahá zar. Ji. Híyar baade onottu arekkán sual zainto mone hoódde híyan óilde Malaysiat lakor uore Ruáingga ókkol asé de hítara lorasora bon goijjé de híyanore hoddúr mani soler, ar lorasora bon goijjé de híyanor zoriya hono hono Ruáingga hána fina loi duk fadde asé né? Rohingya ziín de asé Malaysiar maze asé, ítara mac tolobi, din tolobi ham goré de manúic ókkol beci issá. Te yián goille, ar ere ziín Rohingya asé, ítara beci issá decor maze fuisa gorí foóñsai fela, joma tiya beci hom táke. Tóile manúic uggúa zodi ze ek mac ham no táke goille, aró noli goli no fare goille, ítara dukkót fori zagói, bazi zagói. Te endilla beca beci Rohingya ókkol de asé, dukkót fori giyé de asé. Lekin alhamdulillah, Eciyar oinno dec ókkolor maze asé de Rohingya ín hísab goille, Malaysiar maze asé de ín Allar rahamot beci bout iyar maze asé, mane hefazotor maze asé. Kene goille Malaysiar sorkaror de Malaysiar NGO ókkol asé de ítara tiya fuisa tuli de na, Rohingya ókkolore, mane oinno refugee ókkolore yó, tara zeddur fare eddur modot ókkol gorer. Ar de asé elom empowerment or torfóttin ó, alhamdulillah, hás gorí ACB Murni edde tamam wilaya elaka ziba asé, ibar maze, mane añára manúcottin ajizir sáte hoi loi, baade asé, abar añárar manúcore fa fan gorí re, duk no fa fan, hána fina endilla distribute gorí re, mane foóñsar. Te bái, yián añárattún ó buza foribo de, añárar Rohingya zin asé, tarattún ó kessú fuisa gorí loi olfo soli firi fare de, itarattún oinno Rohingya zin duk far, itarare kessú modot goron sa. Malaysiar molai ókkolor beca beci duk far. Gorib zin asé, itara ham goros gorí no faridde na, itara endilla zodi waic asé de manúic beci asé. Malaysiar maze oinno manúic fuisa gorí asé de itara koum no basi, dormo no basi de na, fuisa gorí tuli, mane sanda ókkol gorí de na, tara hána ókkol lori loi truck loi foóñsar. Tuli bái, zin añárar Rohingya ókkol asé, itarattún ó asé, hamin goron sa. Ji, ji, bilkul sóiyi. Hámaka endilla musibotor hálotor maze ekzonottú arekzonore kiyal gorí za foribo. Ji, híyanor fúañti fúañti arekkán zainto mone hoódde híyan óilde, ehón biyaramore rukíbolla hókumote ziba lorasora bon goijjé, iba muúntu aró hotodin rakíbo híyanor rasta, híyanor thaim dahá no zar. Toi hísaforore muúntu zetodin hókumote bon raké hétodin añárattú mani solonor maze hoddúr faida asé, ar mani no solidde óile añáralla hoddúr gunári óibo de yían dekór. Ji, aijja de asé Malaysiar Prime Minister e already announce goijjé, ibar asé 14 tarík May macor asé bon tákibo buli de na. Mor héyale aró 2 mac lok tákibo bon Malaysiar maze. Tóile Rohingyattún toiyari ói táka foribo. Yián asé mane dor lagai falla no, toiyari táki falla ekkán mane age buzai didde. Hondilla toiyari táka foribo de, engoile zin age añára goittam, ín no gora foribo. Beci issa ciz ókkol, mesalor maze age sigit háitam, sigit yián no há foribo. Age fan háitam, ín no há foribo. Bekar hóssa ókkol goittam, ín no gora foribo. Ar zoruri ciz ókkol zin asé, inor maze añárattún asé mane diyan didde na, zoruri, sirif zorurot fura ó fan gori añárattún sola foribo, hono dilla. Ekka sobor gora foribo. Beci issa Rohingya ókkol ek góror maze gór táke, manúic zon beci táke, te beçabeçir bútore fottí din góror maze táite táite ekkana ocánti ókkol, maramari diya, mane fosad gora, iín ekka no gora foribo. Mane sobor gorí dena Allar waste, ei musibotor thaim de tolla Allattún fana sai sai, mane Allattún dase mane ei musibot yián joldi gorí zaibolla dua gorí gorí dena, endilla gorí añára tákon sa. Hókumote ze kanun ín nolaiye, iínore pura, pura, pura 100% amol goron sa. Kiyólla hoile ei kanun ín, foila hoilam fán, sirif tará dec tará mane basaibálla goijjé de no. Decor maze zedún manúic asé, bekkúnore basaibálla goijjé de. Tóile bái ókkol, tuáñra zodi ze kanun ín no mani dena baáre neli zaigói, hítti biyaram ekkán góror maze loi aiyón hoile góror guccí thíke biyaram fori zaibói, tar baade hóboror maze ai zaibói, tar baade duwa tinnuwa Rohingya dase biyaram foribo, tar baade dase dec thíke mane Rohingyare noforot goribo. Tar baade arekkán yiáno báfi na, mor ekkán laporwai zoriya areggúa manúcor zan zai goit fare to. Mottú zodi ze biyaram man asé de gele bekoicca, baáre zai faiyum de gele, ei biyaram yián zodi ze areggúa manúcor loi farkar diyo, manúic íba zodi ze ek bura manúic, komzur manúic óiye hoile manúic íba mori gele goi, tumi manúic uggúare zan loi félai din lang noóibo. Tóile añára laporwai zoriya manúcore kiyólla dukkót ditam, nizore nize kiyólla dukkót félaitam. Yiánore ekka gorí sobor gorí, hokkán din góror bútore táki, zetodin táa fore, etodin ekka sobor gorí tákon na beci zorurot óibo buli ore mui buzón. Ji, ji, beci cúkuriya, zin mocuwara diyo, hín bana Ruáingga ókkol Malaysiat asé de hítara hókumote order de de hínore manibo de héndilla no. Malaysiar baáre oinno oinno decót zin Ruáingga ókkol asé hítara yó hé decor hókumotor zin order goijjé hínore mani solibo de híyan ummid gorir. Ji, hár baade arekkán zainto mone hoódde híyan óilde añára Arkanor foidaici ói baade yó nizor wotonot táki no fari, Malaysiar mazé ai cúndor gorí soli farir, ham horos gorí farir de híyanolla Malaysiar hókumotore adde Malaysiar maincóre beci cúkuriya gorát así. Gelde hoyek din dóri Malaysiar somajor mazé kessú endilla hotá, endilla kessú onlainor mazé ham dahá zadde, ín óilde Ruáingga ókkolore naforot goré de ham. Ruáingga ókkolore hoódde tuáñra Malaysiattú zogói, tuáñra Malaysiat no táikko, en hoiyaré uggúa naforoti hotá toiyar ódde dahá zadde. Ibá hontú cúru óiye buli buzor? Ói Ajmir bái, yián beci afsúsor hotá. Yián gelde takriban 30 bosór baade yá dahá zadde. Lekin yián aijja haillar bútore óiye de cis no. Gorom ibá, zibá niki Ruáingga noforotor ze mane baf ibá zibá aiyér, ibáre mane oin diddena toiyar goródde kafi deri ór. Bout mac age lotin, takriban bosór der bosór age lotin ibá dahá giyé. Penangottún kessú group ókkole endilla goijjé dahá giyé, tar baade Terengganu maze goijjé dahá giyé, tar baade asé ehón Kuala Lumpur maze, oinno zaga ókkolor maze dahá zadde riya. Toi ere in bout factor ókkol asé uá. Ekkán óilde Ruáingga zin ere asé, ítara kessú golti ókkol asé. Cótkara duizon tinzon, mogor ei cótkara duizon tinzon inor zoriya gura koum mane foóñsi zargói de riya. Mok hotá maze asé de uá, ngokuma to gompok tali lumpok de bule. Mane ekzone duizone burai gorer, duniya thíka maze asé de Ruáingga ókkol bodnami ór. Dalali gorer, zina ókkol gorer, sur, dahait, tar baade dabai besa, dabai há, endilla hodún burai zin gorer, in ókkol gorát asé. Te yián tin yián Ruáingga ókkolor tin asé, notice goron sa, héndilla zodi ze somajor maze fa zadde óito gele, hítarare Ruáingga buli hoódde na, rahám goríbolla, cupai rakíbolla, tuáñra yián goijjó, héndilla zora haf inore, héndilla mane inore tará loi zendilla sózar laek asé, sóza in diyon nan mustahek don sa. Ab arekkán factor ki asé, yián asé, yián óilde Bormar sorkare Ruáingga duniya thíkar maze zere zaibo ere cánti sabai táito no dibo. Ítarar intelligence ókkol asé, ítarar MI, spy ókkol zin asé, ítara Bangladecor maze Ruáinggar khilaf article ókkol leké de tuáñra hoi faro. Bangladecor Mog ókkolore estemal gorí dena ham in gorer. Tar baade Malaysiar maze Penang, en goile Penangor maze Bormar beci dóñr base asé, Bormar Fungi Chong, mane in uddá asé. Te en goile Bormar spy ókkolore didena ham in gorer. Tuñí zodi ze propaganda piece, duwa uggúa in zodi tuáñra fori sóddo te goile exactly Bormaye zendilla mane gelde 20 bosór propaganda goijjé, propaganda hín loi okkoi dillan de bere ere hono forok nai. Direct cut and paste goijjé fan, híndilla okkoi. Etolla yiánore buzá foribo, ei Bormar zalem sorkar ibáye tuáñra zere zere tuáñrare cánti bábe táito no dibo hoddé yián. Tar baade Ruáinggatte ki goron sa hoddé yián no aiyér ne. Mi clear gom maze tuáñra yián hom. Ruáinggatte ki goron sa en goile, Ruáinggatte endilla Facebook or maze zate propaganda ókkol aher tuáñrar xilaf, ín fúnte gom no lage, sóhi. Lekin tuáñra ere engage no goijjó. Tuáñra ítarar loi honó juab tuab no goijjó. Kiyólla hoilé zate manúcottún noforot aizagói, héte honó dilla dolil bahana, mane hín hamot no aiyé. Tuáñrar loge aró noforot hísabe ítara suluk goríbo. Rohingya Malaysiar ehsani honódin mani wapes fúñsai no faribá, yián sóhi. Étalla fottí uggwá Rohingya tui ehón ki gorón sa hoilé, Malaysiar sorkaror de Malaysiar awamor cúkuriya gorón sa. Kengori goríba? Fottí uggwá zedún Facebook estemal goródde fuain ókkol asó, maiyafuain ókkol asó, mane murubbi ókkol asó, ítara nizor nizor zoban, ziba zobanor maze fara íbar maze gori de no ók, mane aró uggwá manúcottú modot saidde no ók, yián video zoriya ók, lekí de no ók, endilla gorí post tulo. Mesalor maze Sujauddin Bormar decottún endilla endilla zulum ókkol faidde no mui dai aiccúm. Mottú zaga zomin gottí gottí hái loi félaiye, mui fonná fori no farom, more dase dóri zulum goijje, maijje, dóijje. Ahérottún dase añárar koum thíka fara zolai di félaiye. Mane, ahérottún koum thíka mane genocide goijje, koum thíka hótom gorí félaiye. Honó dilla suk muk no dekí de na, jan basai félaiye buli hoi de na, añárar dhaiyore Malaysiar maze foóñsi giyé de. Malaysiar maze ai bade añárar Malaysiar sorkare sahara di, Malaysiar awam ókkole añárare dase mani loiye, gorí loiye. Tar bade Malaysiar maze tháidde na, ere kissú ham hóros gorí, nizor yó, nize yó solir, nizor family yó soler. Tar bade decor manúcor yó tura mura aró modot gorí farir. Toi ere zetodin así, etodin Malaysiar sorkaror beci cúkuriya. Tar bade añára wapes zibar lagói yó hámica arzu gorí táki, ar wapes zibar lagói mehénnot ókkolor maze añára mani así. Hódde endilla message ókkol tuáñra do. Ar ítarare cúkuriya zano beci beci. Cúkuriya zano, endilla message ókkol tuáñrattún don sa. Ar ekkán óilde Ajmir bái, Rohingyar cánti, Rohingyaye azadi gorí thái faribó de dec yián ekkán óilde sirif Arkan. Duniya thík asé, zere saiba so, Rohingya cánti gorí de na, zindigi gorí faribó de aca yián nai. Mani híndilla báfon nan bek. Honó decor maze uggwá koum hísabe honíkkare mani gosí no lo. Musibot fori aiccé, dui ekkán din dase mani sahara dibo, kissú modot sodot goríbo, tar bade fizottún ótode zar decót zara zibar lagói de na ki goríbo, mojbur goríbo. Tóile Rohingya zin Malaysia bade duniya thíkar maze asé, ei Rohingya in añára decót nilai giyói, azad ói giyói, héngori goflotor maze tákon nan beci nadani, beci bekufi. Kiyólla duniyar ze honó kunar maze tuáñra cánti tái no faribá de ami guarantee gorí hoó. Cúttor báiyor góror maze ze báiye tuáñre ador gorí falaiye, dóñr goijje, fonná tonná foribálla hóssa fossa uddá diye, híndilla to ze bái ókkol asé de óile, híndilla báiyor góror maze uddá diti fán tái no fare. Báiye bon no goille yó báiyor family, fonná dosona híndilla kissú mani motamuti mani síba góror maze azadi gorí cánti bábe tái no fare. Tálla ami ahérote message yián dito somodde bái, mor baf bái ókkol, mor maa boin ókkol, duniya thíkar maze tuáñra zere giyó goi, zere giyó here, tuáñra hoi faro mottún hoó no foribó, tuáñra zillotor maze asó, mui yó zillotor maze asó de. Étalla añárar mehénnot hámica añárattú wapes zibar lagói ówa foribó. Ami goflotor maze tái no faribám. Goflotor maze táile ei endilla zolil, zillotor zindigi añárattú gora foribó. Añárar moksod táa foribó añárar zindigir. Añárar zindigir moksod, añárar baf dara duniya mirasi zaga Arkanore azad gorí, Arkanor maze ami cánti gorí de na. Mane, insani zindigi goríbolla moksod yián ówa foribó. Allaye tuáñrare de more Harunore decor maze zaigói, Arkanor maze insanor dilla gorí tái, insani zindigi gorí faribólla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, bilkul, beci makul mocuwara diyo. Hás gorí Malaysiar maze asé de halotot, Malaysiar hókumot, Malaysiar maincóre añárattú zedún báiyain ókkol, boinain ókkol Malaysiat asé, ze torika loi fari, hé torika tarare cúkuriya goron sa, beggúnottú cúkuriya gorí aró endilla tarar hañse foóñson sa. Ji, beci cúkuriya. Elom Empowerment or Executive Director Brother Sujauddin, tuáñre aró ek motto cúkuriya gora zar, baiththá thaimor maze ehónor halotore toskora gorí buzái diyo de híyanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bidecor hóbor. Cinattú niyoli fura duniyar agagura tezir sáte sórai foijjé de korona moti biyaramor zoriya fura duniyait 2.7 miliyonor uore manúic biyaram fori, 2 lak hañsahañsi manúic mara giyé de biyaram híba maincór fúañti aró lamba thaim tákit fare buli hoi World Health Organization, WHO torfóttu huñciyari di hoiyé. Korona moti biyaram loi hókkulónottún aró bicí agat goijjé de dec híinor Arkanor hálot saidde óile biyaraimar gona loi hókkulor age asé dé Amerikat gelde 24 góntar bútore 2350 zon hañsáhañsí manúic mara zai, 31,900 foijjonto manúic nuwa biyaram foijjé dé híin loi uddúa kulahale biyaraimma Amerikat 8,86,000 farai, mootor gona 50,200 farai buli hoiyé. Amerikat 8,80,000or uore biyaram ói 50,000or uore manúic mara giyé dé héçe bútore siríf New Yorkot 2,68,000or uore manúic biyaram fori 20,800or uore manúic mara giyé buli hoiyé. Híyar baade mootor gona loi dui nomborot soledde Italit gelde 24 góntat 460 zonor uore manúic mara zai, 2650 zon hañsáhañsí nuwa biyaram foijjé dé híin loi uddúa kulahale biyaraimar gona 1,89,900 farai, mootor gona 25,500 farai buli hoiyé. Mootor gona loi tin nomborot soledde Spainot gelde 24 góntat 440 zon foijjonto manúic mara zai, 4600or uore nuwa biyaram foijjé dé híin loi uddúa kulahale biyaraimar gona 2,13,000 farai, mootor gona 22,150 zonor uore foóñiccé buli hoiyé. Mootor gona loi ehón foijjonto sair nomborot soledde Fransot gelde 24 góntat 500or uore manúic mara zai, 2200or uore nuwa biyaram foijjé dé híin loi uddúa kulahale biyaraimar gona 1,58,000 farai, mootor gona 21,800 farai dé dahá zar. Mootor gona loi fañs nomborot soledde Briticot gelde 24 góntat 630 zonor uore manúic mara zai, 4550 zonor uore nuwa biyaram foijjé dé híin loi uddúa kulahale biyaraimar gona 1,38,000 farai, mootor gona 18,700 farai buli hoiyé. Híyar baade mootor gona hom óileyo biyaraimar gona loi din din baredde Turkit gelde 24 góntat 115 zon manúic mara zai, 3100or uore nuwa biyaram foijjé dé híin loi uddúa kulahale biyaraimar gona 1,01,700 farai, mootor gona 2500 hañsai gai buli hoiyé. Korona mooti biyaram loi fura duniyait 27,26,000or uore manúic biyaram foijjé dé, kintu siríf 7,49,600or uore manúic gom ói 1,91,000or uore manúic mara giyé buli fura duniyair korona mooti biyaramoré saásita gorédde yunibasitir torfóttu hoiyé. Korona mooti biyaram loi fura duniyair mootor gona de biyaraimmar gona dahá zadde, híbattún aró gona aró baribó de híyan cúba gorér. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Ar Vision sóiyadde fúnoiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.